Lähme laagrisse. Ära ole siin, küll mul ära mõida. Pane, seal pole isegi elektrit ju. Ei, elektrit on seal kõik toob, näe, kõik tuled põlevad ja saab kohvikusse minna ja saab mõnusalt koos aega veeta. Oled sa kindel, su äkki küll, sa ma olen kuulnud, et seal on majas, on täitsa külm vesi. Ära kuula teisi, vaid mine ja kontrolli, kõik saab hästi ja positiivsus. Kui täitsa mõtad, on see laaga? Peksa karjuda. Aga miks, mis see lumepall sul käes teeb? Koha näed! Ha? Koha näed! Wow! Rünnakule!